Molweni, namhlanje sizawuthetha ngemasisi, eli libali lika-Andile. U-Andile wazalelwa eQoboqobo, ilali encinci ekwindawo ethile eMpuma Koloni. Ngenxa yokuba le ndawo ingenayo ikliniki okanye isibhedlele esikufutshane, umama ka-Andile, igama elinguNontsikelelo, kwafuneke abelekele unyana wakhe ekhaya. Ngoko ke u-Andile azange akwazi ukufumana ugonyo oluyimfaneko. Mhla u-Andile wagqiba iminyaka emihlanu ubudala, waqala ukuya kwiziko lokwamkela abantwana. Kwiintsuku ezili-10 emveni kokuba iiholide zesikolo ziqalile, u-Andile wagula. Wayenokhohlokhohlo olomileyo, iimpumlo ezivuzayo, amehlo adumbileyo nomqala obuhlungu. Wathi akubuza uNontsikelelo, wonke umntu wacinga ukuba u-Andile unomkhuhlane nje oqhelekileyo. Ngoko omnye wabamelwane bakhe wamncedisa ngokumnika amayeza okubulala iintsholongwane awayeshiyekile xa wayenomkhuhlane. Kwiintsuku ezine emva kokuba u-Andile ethathe amayeza okubulala iintsholongwane, uNontsikelelo waqaphela ukuba u-Andile uya esiba mandundu. Waqala ukufumana irhashalala kuwo wonke umzimba wakhe, kwaye wafumana amabala amancinci amhlophe anamaziko amhlophe, blue-blue, kumqolo obomvu kumgca ongaphakathi wezidlele, ngaphakathi emlonyeni wakhe. Waqalisa ukuba nexhala, waze wagqiba kwelokuba aye kwikliniki ekufutshane, eyayikwidolophu elandelayo. Bathe xa befika bancedwa ngugqirha uNandipha. Umama ka-Andile uxelele ugqirha malungana neempawu ezifana nokubanda kunye namayeza okubulala iintsholongwane angasebenziyo. Ugqirha Nandipha wabuza umama ka-Andile ukuba wayewathatha phi kanye amayeza okubulala iintsholongwane. UNontsikelelo waxelela ugqirha ukuba ummelwane wakhe wamnika iyeza elalisele xa wayenomkhuhlane. Ugqirha uNandipha umcacisele ukuba angaze athathe amayeza okubulala iintsholongwane komnye umntu ngaphandle kokuba uyalelwe nguye ngokukodwa ugqirha. Kuba amayeza okubulala iintsholongwane asebenza ngokuchasene nebakthiriya ethile awasulelwa ngummelwane, asenokungaphumeleli kulosuleleko luka-Andile. Ugqirha uNandipha wajonga irhashalala lika-Andile namabala amhlophe emlonyeni wakhe. Wafumanisa ukuba u-Andile unosulelelo lwentsholongwane oluchaphazela kakhulu abantwana, olubizwa ngokuba yimasisi. Imasisi lolona losulelo luxhaphakileyo lwendlela yokuphefumla, ngela ukusweleka abantu abaninzi, ngakumbi phakathi kwabantwana. Ngakumbi kwiindawo apho kukho izinga eliphantsi lokugonya ngokuchasene nayo. Iyosulela kakhulu kodwa inokuthintelwa kuba ingasasazeki ngokugonya. Ugqirha uNandipha wanika u-Andile isithomalisi sentlungu, i-Tylenol, ukunciphisa umkhuhlane kunye nonceda ukunciphisa ubunzulu beempawu. Ugqirha ukwacebise uNontsikelelo ukuba aqiniseke ukuba unyana wakhe asele amanzi amaninzi ukuze amathomalisi okhohlokhohlo kunye nomqala obuhlungu, kwaye kufuneke alale ngcono ukuze ancedeke ekuphuculeni amajoni akhe omzimba. Kwiintsuku ezili-10 ukuya kwi-14 emva kokuthatha unyango, imeko ka-Andile yayisiba ngcono. Ekuphela kophawu lokugula awalubonakalisileyo ukhohlokhohlo oluzingelisileyo kwaye irhashalala lakhe laqalisela ukunyamalala, nto leyo eyakhokelela ekubeni ulusu lwakhe luqubuke. Nangona kunjalo, ngelo xesha uNontsikelelo waqala ukuqaphela ukuba intombi yakhe yaqalisa ukubonisa ezo mpawu zifana nokubanda ezazinazo u-Andile ekuqaleni. Amanqanaba osulelo anokuchazwa njani kwimeko ka-Andile? Ngexesha losulelo kukho izigaba ezahlukeneyo umntu osulelekileyo ahlangabezana nazo. Ekuqaleni u-Andile akazange abonakalise naziphi na iimpawu zosulelo, kungenxa yokuba wayehamba ngexesha lokufukamela usulelo, kuxa intsholongwane isasazeka kuwo wonke umzimba womntu ngokosulela iiseli zomntu. Nje ukuba iintsuku ezili-10 ukuya kwezili-15 zidlule, iimpawu zosulelo ziya kuqala ukubonakala.
Kwimeko ka-Andile, oku kwakusemva kweentsuku ezili-10 ziqalile iiholide zesikolo. Eli nqanaba lithatha malunga neentsuku ezisi-7. Iintsuku ezintathu zokuqala zosulela kakhulu, kulapho ukukhohlela, amehlo adumbileyo kunye nomqala obuhlungu sele uqalile. Kwiintsuku ezi-4 zokugqibela zeempawu kuxa irhashalala ingena. Emva koko inqanaba lokuchacha liza kuqala ukukhaba. Ngeli xesha u-Andile waqala ukuthatha unyango olumiselweyo ngugqirha uNondipa. Oku kuthatha iintsuku ezisi-7. Kwakutheni ukuze amayeza okubulala intsholongwane angabi nampembelelo ku-Andile? Imasisi ayinalunyango lukhethekileyo. Ngokungafaniyo nosulelo lwebaktheriya olufana nomkhuhlane oqhelekileyo, usulelo lwentsholongwane luxhathisa kwi-antibiotics kwaye usulelo luhlala luphele ngokwalo emva kweeveki ezimbalwa. Kutheni ugonyo lubalulekile? U-Andile khange akwazi ukufikelela kugonyo lwemasisi ngoko ke akazange akwazi ukugonyelwa intsholongwane. Ngoko ke wasulelwa yintsholongwane waze wagula yiyo. Kubalulekile ukuba bonke abantwana abakulungeleyo ukuba balifumane ugonyo kwangethuba. Amayeza okugonya abalulekile kuba ayawakhusela anqande ukusasazeka